Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu nyiˇ taw htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ taw lehˬ, 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lawˬ tawehˉ 13 hpehꞈ ve yoˬ. 103 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh lawˬ tawehˉ 13. Awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve chaw hui htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, Tawˇ naˉ ve liꞈ 23 ka naˉ 22. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 22. Nawˬ pa ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ. Yawˇ maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a. Nawˬ ve awˬ e mawˇ la ve teˇ yanˇ, yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo hk'a tawˍ lehˆ maˇ g'a mawˬ ve awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Hk'a dehꞈ maˇ na k'o, maˇ na g'a la le. Hk'a dehꞈ kaꞈ na tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ e ve awˬ nyi k'oˆ a laˇ k'o, liꞈ hkawˇ kaꞈ peh jaˇ, liꞈ bvuhꞈ ve kaꞈ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui awˬ pa ve awˬ nyi hkawˉ yehˬ teˇ moˍ teˇ maˬ g'a k'a tuˬ ve hkawˉ yehˬ k'oˆ g'aꞈ hpfuhˆ ve ca maˇ g'a. Caˬ lonˉ caˬ co kaꞈ hkawˉ yehˬ k'oˆ naˍ baꞈ 100 leh teˇ maˬ gaˬ-oˬ. Awˬ pa ve awˬ nyi hkawˉ yehˬ kaꞈ a bvuhꞈ laˇ hpfuhˆ a taˍ. Awˬ piˍ teˇ k'uˉ awˬ hk'aw lo ve a ceh yaꞈ sheh ngaˬ hui g'a k'a taˉ ve yoˬ. Chi hk'e ceh ceh ve k'o, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ le. Oˇ yaꞈ nyi awˬ pa awˬ nyi awˬ hk'aw lo shu maˇ nyi mawˬ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ a ve teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve le. Maˇ miˬguiˬ htaꞈ awˬ e awˬ nyi taˍ te ve chaw, shaˍ lonˉ daꞈ daꞈ uˉ tuˉ hkaˆ ve awˬ co-e htaˇ yoˬ. Oˇ htaˇ ve awˬ lawn ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'oˆ a-oˬ le. Yehˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'oˍ pa le, awˬ e aꞈ taˍ uiˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ ha teˇ hpaˍ te nehˉ ve naˉ. Chi hk'e te nehˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ yaˇ paˍ chi awˬ loꞈ la leh aˬ htoꞈ ma te le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ e ve hkui ha nyi leh အမိန့်ခြေရာ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ e ve hteh duˇ အမိန့်ထဘီ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ e te ve laꞈ meuˇ nyi အမိန့်လက်ရာ k'oˆ ve. Awˬ paˇ awˬ pa ve awˬ ha k'awꞈ nehˉ piˇ leh အမိန့်လင် k'oˆ ve. အမိန့်လင် မဟုတ်ဘူး အဖေ အဖေ k'oˆ le, k'oˆ k'awꞈ jiˬ mui a ve awˬ pa chi, nawˬ pa nawˬ pa nawˬ e hpawˇ maˇ heˆ nawˬ pa tehꞈ g'a k'oˆ piˇ ve. Yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw kaꞈ awˬ e k'oˆ ve a ceh tiˉ cawˬ ve. Awˬ pa k'oˆ ve chaw loˍ a laˇ maˇ heˆ k'o, chehˇ kuiˬ maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ a ve mehˍ. Chi pa taw, hk'a tawˍ lehˆ maˇ g'a mawˬ k'oˆ yehˬ awˬ pa le. Hk'a dehꞈ maˇ na k'o kaꞈ bon hkawˇ chi a kehˬ maˇ g'a kaˇ la ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ lawn shehˆ maˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to kaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a tuˬ hpehꞈ ve hk'e, ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ piˇ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pa k'oˆ ve awˬ meh aˉ yaˇ gawˬ poˆ chi ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve piˇ a ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a taw a le, awˬ pa hpehꞈ ve အဖေဆိုတာက ဘုရားသခင် သူ့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်ဂုဏ်ပုဒ်ပေးထားတဲ့ ရာထူး နာမတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်လေ. Ngaˬ hui ve awˬ pa k'oˆ laˇ k'o chi ngaˬ hui ve maˇ heˆ. G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ a ve a ngaˬ hui awˬ pa piˇ a laˇ ve ceˇ. Bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lonˉ John Calvin yawˇ k'oˆ ve le, G'uiˬsha awˬ to pui nehˉ a, awˬ pa k'oˆ ve awˬ meh a hkanˍ yuˬ ve naˉ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ awˬ pa k'oˆ laˇ ve a haꞈ yuˬ ve k'oˆ k'o, G'uiˬsha nehˉ awˬ pa hpehꞈ a ve k'oˆ ve chi a ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pa g'a hpehꞈ ve chi a, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve le k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Hawˉ G'uiˬsha yawˇ awˬ to awˬ tehˬ awˬ na awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi a, Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ bvuhꞈ a laˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, 15 awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve, Yawˇ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ hpehꞈ a sheˍ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ yawˇ ve hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 8 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ Aˍbaˆ, A pa-oˬ tehꞈ g'a kuˬ ve. Aˍbaˆ k'oˆ ve chi a, Aˍraˍmiˆ hkawˇ law le. Maˇ hkawˇ Aˍbaˆ maˇ heˆ le. Aˍbaˆ k'oˆ ve chi Aˍraˍmiˆ hkawˇ hpehꞈ ve, A pa-oˬ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha kaꞈ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui Awˬ pa-oˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ hk'aw lo lawˬ tcuh taˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ pa k'oˆ ve, A pa k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ piˇ htaˇ a shu htaꞈ piˇ le k'o, hawˉ hk'aˆ paˍ piˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 1 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi htaˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ heuˆ daꞈ leh oˇ kaˬ lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve, Eˇvaꞈ lehˬ yaˇ oˇ ve htehꞈ G'uiˬsha ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ leh Kaˍiˉnaˆ tehꞈ meh piˇ ve k'oˆ ve, heuˆ daꞈ leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ g'a ve k'oˆ ve, Chi ve a shu aꞈ piˇ a le, awˬ pa haꞈ cuˇ leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ g'uiˬ cawˬ la tuˬ G'uiˬsha te piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 22. Nawˬ pa maˇ heˆ k'o nawˬ cawˬ la maˇ g'a k'oˆ ve tawˇ teˇ hkawˇ hk'a dehꞈ keu a laˇ ve le. Awˬ pa maˇ cawˬ cawehˬ chaw hpehꞈ ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ pa hpehꞈ tuˬ ve awˬ yawˇ toˆ poˇ sperm keu a piˇ ve chi awˬ, 1 millimeter k'o, 15 taˇ maˇ taˇ na yaˬ, 1 millimeter hk'aw naˍ naˆ cawˬ ve awˬ hk'aw lo 15 laˬ leh 200 laˬ hk'a gaˬ cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkeh ceh, awˬ e ve, ngaˬ hui yaˇ miˇ ma ve awˬ yawˇ geh pawˇ daꞈ e leh oˇ kaˬ lo chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve naˉ. Ngaˬ hui chaw hpehꞈ a ve k'oˆ ve chaw, hero k'oˆ ve choˬ kaˬ lo k'oˆ chehˇ ve k'o, 200 laˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ ceh ca hpehꞈ la ve awˬ kawˍ nu ve maˇ hpehꞈ a ve naˉ. Teˇ hpaˍ hpaˍ tuˬ yaˇ ciˍ k'a ca hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ ca cawˬ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui chi ve teˇ hpaˍ chaw awˬ pa pa taw G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ bon aˉ yaˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ awˬ pa k'oˆ ve chi piˇ ve le. Chi teˇ maˬ စိတ်ဝင်စား tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha meh hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ awˬ pa te tcuh le, yawˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ pa hpehꞈ ve, hawˉ hk'aˆ paˍ htaꞈ ma taw awˬ pa te tcuh ve le. G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve ngaˬ hui aꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve k'oˆ ve, ပြင်သစ် mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ lonˉ Napoleon, ဥရောပ mvuhˇmiˬ hpawˇ bawˆ k'ai bawˆ k'ai ve hk'a leh teˇ kaˬ lo maꞈ ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve maꞈ yaˇ hpaˆ daꞈ e ve yawˇ gehˬ jaˇ leh, hpaˆ daꞈ e leh yawˇ a shu caˇ paˍ k'awꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la-oˬ ve, yawˇ k'aꞈ g'aˇ hteꞈ hpaw ve awˬ hk'aw lo saiˍ teˇ maˬ awˬ hk'aw g'uiˇ loꞈ e ve saiˍ oˇ ve chaw yawˬ mvuh hawˇ ve law ceˇ. Ngaˬ hpaw vaꞈ kuiˬ ciˉ piˇ laˇ-oˬ, ngaˬ tiˇ pehˍ paˍ laˬ-oˬ k'oˆ leh, oˇ nyi oˇ yawˬ mvuh hawˉ ca hpaw vaꞈ k'oˆ ve, oˇ hpaw vaꞈ ve, yawˇ g'aꞈ yuˬ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'aꞈ laˬ ve hk'aw chaw loꞈ e mawˬ maˇ laˇ. Napoleon hawˬ k'ai le k'oˆ ve, maˇ mawˬ maˇ mawˬ, chaw maˇ mawˬ k'oˆ ve, nawˬ heˍ ve nehˬ k'oˆ ve, maˇ heˍ, g'aꞈ hpfuhˇ nyi, nawˬ hk'a peuˬ g'aꞈ hpfuhˇ nyi, hk'a peuˬ hpfuhˇ ve oˇ yawˬ mvuh teˇ hpaˍ hpawˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ juˆ keu nyi ve naˉ, aˉ taˍ te juˆ nyi chehˇ naˍ maˇ chehˇ naˍ k'oˆ ve, aˉ poꞈ chi ve te laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ yaꞈ k'aw k'aˉ juˆ keu laˇ law k'oˆ ve, pawˍ e ve le teˇ nyi k'oˆ pawˍ ve naˉ, yehˇ maˇ g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve juˆ keu laˇ ve law, shu taˍ te juˆ nyi laˇ ve naˉ, oˇ hk'aw te juˆ keu piˇ ve Napoleon chehˇ kuiˬ maˇ mawˬ, awˬ maˇ chehˇ maˇ chehˇ law k'oˆ leh tawˆ e ve, tawˆ e ve teˇ hkui yawˇ kaꞈ oˇ k'awꞈ gaˆ tawˆ la ve, yawˇ gaˆ tawˆ la teˇ hkui yawˇ ve maꞈ yaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve, yawˇ maꞈ yaˇ kaꞈ yawˇ a liˇ pyuˆ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'ai le maꞈ poˍ lonˉ k'oˆ ve teꞈ chiˉ maˇ k'ai. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ saiˍ shaw shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma dawˇ le. Laˇ sheˍ laˇ sheˍ laˇ sheˍ, maꞈ poˍ lonˉ teˇ ceuˬ na nyi laˇ gaˇ k'oˆ ve, yaꞈ sheh htaˇ nawˬ ve caˇ paˍ nawˬ aꞈ ca leh choˬ kaˬ lo nawˬ vaꞈ k'awꞈ juˆ keu laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e k'ai le, nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ na nyi piˇ ve, hto nawˬ ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve laˇ, maꞈ yaˇ awˬ chi hpaˇ haˉ hpehꞈ, g'a tiˇ pehˍ ve chi hk'e ve chaw, haˉ hpehꞈ tuˬ ve mehˆ shehˆ k'aꞈ hpehꞈ shaꞈ, oˇ hk'a dehꞈ hpehꞈ taˍ, maꞈ naˆ hk'a dehꞈ htawˇ mawˬ aꞈ, ngaˬ teˇ nyi shehˆ k'oˆ laˇ k'o bawˆ k'oˆ ve, te maˇ laˬ-oˬ. Yawˇ kaꞈ le tzuhˇ shuˆ e te leh hpehꞈ shiˍ hpehꞈ taˍ iˉ chehˇ ve kawˆ jaˇ-oˬ ve te maˇ laˬ-oˬ ve teˇ nyi k'oˆ ve hkawˇ kaˇ ve to shehˆ te laˇ k'o, tehˉ te lo ngaˬ suh yoˬ dawˇ ve, awˬ paˇ teˇ g'aˇ laˬ mawˬ ceˇ. Awˬ paˇ teˇ g'aˇ laˬ mawˬ leh yawˇ oˇ mehˆ shiˍ hpehꞈ ve hpaˇ chi htaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve, nyi k'oˆ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ nawˬ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'ai le k'oˆ na nyi piˇ ceˇ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ kaꞈ chi hk'e k'ai ve k'oˆ piˇ ve naˉ ne le. Oˇ hpaw vaꞈ leh ca juˆ keu laˇ htaˇ, nyi ma hk'aw k'oˆ ve chi awˬ kawˆ ve k'oˆ ve suh la yoˬ naˉ ne, hawˉ hk'aˆ paˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, chaw yaˇ lehˬ tzuhˇ hawˆ keu k'oˆ laˇ k'o ponˬ ve yoˬ le. Hk'e ceh ceh ve a cheˍ nyi awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve yoˬ le. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Napoleon chi g'a ponˬ aˉ ve hk'e le, yawˬ mvuh hawˉ shehˍ hpaˇ kaꞈ chi hk'e te na g'a ve, oˇ teˇ hkui hk'aˬ hk'e k'ai k'oˆ ve na g'a ve chi pa taw ngaˬ hui hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ pa hpehꞈ tcuh ve chi awˬ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te g'a hkanˍ ve le k'oˆ ve a shiˍ tcuh gaˇ ve k'oˆ ve le. Htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ hpaˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ paˍ piˇ a ve awˬ vuiˬ tiˉ k'o, bon maˍ ve 131 awˬ hk'aw lo nyi k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ hk'a shuˍ chiˇ taˆ leh nawˬ hui htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tehꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo nawˬ hui a shiˍ k'oˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve chaw awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh shiˍ k'ai piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nyi ma zuhˆ tuˬ taˇ te, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le maˍ piˇ k'oˆ ve pa taw, maˍ piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve, liꞈ henˇ tcuh piˇ ve, caˍ piˇ taw piˇ ve awˬ vuiˬ chi kaꞈ awˬ pa awˬ hk'oˆ cawˬ taˍ ve. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ 5:8 awˬ hk'aw lo nyi k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon hk'a biˇ hk'a lawꞈ htaˇ paˆ piˇ tuˬ naˉ ga piˇ tuˬ ve, yehˬ loꞈ laˇ, saˍ kehˬ loꞈ laˇ, kanˉ loꞈ laˇ, liꞈ henˇ tuˬ loꞈ laˇ, aˬ htoꞈ ma loˍ le, hk'a peu-eˬ g'a te piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ awˬ pa awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ tawˇ naˉ ve le 20 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ a k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le. Henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ pa teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, henˇ yuˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve awˬ pa teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ g'a hpehꞈ ve, chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ pa awˬ meꞈ awˬ hponˇ sheˍ le cawˬ k'o, chi ve a shu yaˇ le k'oˆ le. မင်းတို့က ငါ့ကို ဘာကောင်ထင်လဲ k'o, ngaˬ luˬ jiˇ taˇ k'o k'oˆ ve, maˇ mvuhˇ miˬ yehˇ ve tawˇ naˉ, ngaˬ chaw uiˍ yaˇ ngaˬ g'oˍ jiˇ taˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ oˇ chaw yehˇ mvuhˇ taˇ k'oˆ ve naˉ chi, ngaˬ awˬ ponˬ lonˉ yaˇ k'oˆ ve, awˬ pa ve awˬ meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ a sheh maˬ hk'aˬ maˇ cawˬ le k'oˆ ve, chi ve aꞈ k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi kaꞈ awˬ pa pa taw hpehꞈ ve. K'oˆ yaꞈ sheh htaˇ ve g'aw k'ai taˍ ve Chiˇ mvuh liꞈ 103, awˬ tawehˉ 13 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ yawˆ yan ve chaw hui htaꞈ g'a ha k'aˉ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve, g'a maˍ g'a sheˆ k'ai ve awˬ k'oˆ, bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo nyi k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ aˉ hk'aw chehˇ a kaꞈ, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, kanˉ te chehˇ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a maˍ piˇ tuˬ ve, chi ve awˬ pa ve awˬ vuiˬ yoˬ. Chi G'uiˬsha tcuh a ve yoˬ, awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ. Chi ceh tiˉ laˇ k'oˆ ve naˉ le, chi ceh tiˉ laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Chi ve a leh saˆ ceˬ hpehˇ chi ve a maˇ caˉ daꞈ daꞈ ve awˬ lawn teˇ maˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 1 leh 6 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve a nyi leh G'uiˬsha chi po htoˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ te hpanˍ ve yaꞈ jaˇ-oˬ law k'oˆ leh dawˇ haˍ ve ceˇ. G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ ve chaw yaˇ a nyi leh G'uiˬsha kaꞈ dawˇ haˍ taˉ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa g'a hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve taˇ heꞈ htaꞈ nyi leh dawˇ haˍ ve yaꞈ taw ve k'oˆ ve kaꞈ g'a hpuˇ tehˬ tehˬ ve yoˬ. Chi ve ca ponˬ maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw ve chaw teˇ hpaˍ tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Yaˍkoˆ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 34 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ chaw Haˍmawˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ, Yaˍkoˆ ve yaˇ Diˉnaˆ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ a g'a mawˬ leh, Yaˍkoˆ ve yaˇ Suˉmonˍ leh Leˍviˆ chaw k'ai leh, nawˬ hui ngaˬ nyi ma heuˆ gaˇ k'o awˬ guiˬ meuˇ g'a shoˍ ve k'oˆ ve, chi jawˇmawˇ aꞈ taˍ leh le, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ hk'a paˍ hk'a peu-eˬ awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve ceˇ. Awˬ guiˬ meuˇ shoˍ ve hk'aˬ ma naˬ tuˬ le. Naˬ zaꞈ ve maˇ na sheˍ htaˇ, Suˉmonˍ leh Leˍviˆ chaw k'ai leh hk'a peu-eˬ g'aꞈ tiˇ pehˍ piˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve a Yaˍkoˆ g'a mawˬ htaˇ po toˉ htaꞈ ma taw shu chehˇ kawꞈ chehˇ ve, ngaˬ hui chaw chi maˇ heˆ ve chaw chi ma ma ve, nawˬ chi hk'e ca te ve shu yaꞈ la k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le k'oˆ leh, ca dawˇ maˇ tawˆ-e te leh, dawˇ haˍ jaˇ ve Yaˍkoˆ awˬ lawn k'o, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ ve aꞈ g'a dawˇ haˍ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 2, 22, 25 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi kaꞈ, Eˇliˆ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Hawˉhpaˍniˆ leh Hpiˉnaˍhaˆ nyiˇ g'aˇ bon yehˬ hk'aw lo, bon yehˬ awˬ lo kanˉ te chehˇ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ geh maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve ca zuhꞈ ve teˇ hpaˍ taˍ leh, paw hkuˇ meh k'o caˇ maˇ hpehꞈ ve taˇ toˬ teˇ hpaˍ yuˬ caˇ ve teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ ve g'a kaˇ htaˇ, yaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui awˬ lawn shu k'oˆ daꞈ ve awˬ na sha ve maˇ heˆ mehˍ tehꞈ k'oˆ k'o, hk'e ceh tiˉ k'oˆ g'a ve yawˇ chu jaˇ leh k'ai maˇ gaˬ ve. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ kaꞈ shu yuˬ k'ai-o ceˇ k'oˆ a htaˇ, hk'awꞈ nawˉ paiˍ leh k'awꞈ hteh suh ve, chaw yaˇ lehˬ hk'awꞈ nawˉ paiˍ leh k'awꞈ hteh suh ve k'oˆ gaˇ k'o lehˬ, dawˇ haˍ jaˇ leh teuꞈ ve awˬ leh meuˇ leh ve yoˬ. Paw hkuˇ Eˇliˆ kaꞈ yaˇ pa taw dawˇ haˍ leh teuꞈ leh suh ve, yawˇ kaꞈ teuꞈ suh ve, yawˇ yaˇ kaꞈ suh ve, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ suh sheˍ le. Chi hk'e ceh ceh ve, tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve, yawˇ ceh teˇ laˇ k'o k'o G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve Daˍviˆ leh yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a shuˍ yehˬ, Daˍviˆ kaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ le, maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo haꞈ ve pa taw maˍ maˇ g'aˇ ve pa taw yawˇ yaˇ paˍ Aˍmaˍnoˍ law k'o yawˇ ve yaˇ miˇ Taˍmaˍ hteˇ k'oˆ le nyiˇ beh piˇ ve k'o lo naˉ ne maˇ heˆ maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve, Taˍmaˍ ve awˬ viˉ paˍ Aˍbaˇshaˍlonˍ beuꞈ jaˇ leh Aˍmaˍnoˍ htaꞈ tiˇ pehˍ ve, Aˍbaˇshaˍlonˍ k'o awˬ pa ve aˉ yaˇ k'awꞈ ve leh awˬ pa, aˉ yaˇ k'awꞈ ve leh awˬ pa g'aꞈ k'oˍ ve g'aꞈ tiˇ pehˍ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ k'awꞈ hpfuhˆ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi htaˇ awˬ pa g'a hpehꞈ ve chaw chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awˇ e loꞈ-e k'ehˉ te leh g'a chehˇ ve maˇ heˆ law le. Liꞈ hpu shehˍ hpaˇ Shaˍlonˉ teˇ g'aˇ k'o hk'e yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ awˬ pa htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la tcuh laˇ ve hk'e le, chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hkui tcuhˉ teh tuˬ leh shu ciˉ g'uiˇ hpeꞈ pfuhˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ kaꞈ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Oˇ k'o awˬ pa teˇ te awˬ pa te ve kanˉ teˇ k'o maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi hk'e te haiˬ ve te a laˇ k'o, awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ma g'a haˍ g'awˇ ve, g'a hpehꞈ bawˬ ve nyi ma g'a luˬ ve, yaˇ law duˬ law a yoˬ le nyi ma awˬ hk'aw lo hpehꞈ bawˬ jaˇ ve, k'oˆ piˇ maˇ na, maˍ piˇ maˇ na le, tawˇ yaw keu piˇ maˇ g'a. Ngaˬ aˉ nyi aˉ k'o 30 pawˆ 40 pawˆ hk'a gaˬ ngaˬ yaˇ tawˇ g'a yaw ve, 10 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ, 1 naˍ riˍ hk'a leh mo ve ngaˬ yaˇ ngaˬ tawˇ yaw ve aˉ hk'aw maˇ k'awꞈ la laˇ leh, hpoˇ cuˬ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ laˇ, loꞈ e kaꞈ maˇ yuˬ laˇ, zuhꞈ e maˇ g'a le. Mvuhˇ hk'a hteˇ kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a. Yaˇ teˇ hpaˍ pa taw awˬ pa g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, oˇ, ponˬ laˬ htaˇ shu hpehꞈ ve tiˉ dawˇ ve, ngaˬ ve yehˬ k'a hk'aw hpehꞈ la htaˇ zuhꞈ maˇ g'a ve hk'a gaˬ hpehꞈ la ve, ngaˬ te ve maˇ heˆ pa taw ngaˬ venˇbaˆ teˇ k'o maˇ cawˬ. Yawˇ te ve a. Yaꞈ hk'aˇ awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ chi yaˇ teˇ hpaˍ Daꞈ ve te laˇ k'o, g'a ha lehˬ ve naˍ hk'awˇ uiˍ ve yoˬ. Haiˬ ve te laˇ k'o, yaꞈ taw ve mehˆ hpfuhˇ k'oˆ ve chaw g'uiˬ hawˉ teh pfuhˍ ve hk'e yoˬ. Yuˬ tuˬ nawˬ tiˇ ehˍ le ha lehˬ kuiˬ maˇ cawˬ. Htaꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve oˇ yaꞈ jaˇ-oˬ lawˬ dawˇ ve ceˇ. G'uiˬsha hkanˍ ve hk'e le ngaˬ hui Awˬ pa kaꞈ hkanˍ tcuh laˇ ve, ha lehˬ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ law duˬ lo a te leh hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. G'a hpuˇ ha lehˬ peuˬ hawˇ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. G'a hpuˇ chehˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Maˇ g'a hpuˇ sheˍ kaꞈ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ pa taw ca ponˬ maˇ g'a. Awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yaˇ caˉ daꞈ leh, mehˆ hpfuhˇ g'a haw ve g'a yaꞈ taw ve yoˬ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha kaꞈ hpehꞈ bawˬ jaˇ ve lawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ yawˇ ve chaw yawˇ hpehꞈ bawˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o danˍ piˇ ve, oˇ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te tcuh htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ hk'awꞈ la ve k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha kaꞈ g'a hkanˍ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a hkanˍ ve maˇ heˆ k'oˆ e le. Oˉ k'oˍ hpfuhˇ e te mawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaˇ te leh tuꞈ bvuhˆ ve hkanˍ bvuhˆ ve, saˍ laꞈ lonˉ k'o venˇbaˆ lonˉ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yehˇ awˬ le. Venˇbaˆ lonˉ teˇ oˬ ma naˉ, saˍ laꞈ lonˉ ve yaˇ k'o haiˬ jaˇ leh, saˍ laꞈ lonˉ venˇbaˆ lonˉ cawˬ ve dawˇ ve, saˍ laꞈ lonˉ venˇbaˆ lonˉ cawˬ ve maˇ heˆ. Yaˇ teˇ hpaˍ haiˬ ve yoˬ. Hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ pa ve yehˬ k'a taˍ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yehˬ k'a hk'aw nyi a nyi teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ le. Neˇ teˇ hkeh cawˬ laˇ ve deˇ deˇ yoˬ. G'a hkanˍ ve deˇ deˇ yoˬ. Awˬ pa teˇ hpaˍ g'a hkanˍ kaꞈ, ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ hkanˍ yuˬ a ve yaꞈ hk'aˇ chi ve geh aˬ htoꞈ ma cawˬ a le. Yaˇ caˆ chiˇ ve yoˬ. Haˉ k'ai loˬ, taˇ la loˬ k'oˆ leh shawˍ baˬ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ teˇ maˬ le, laˇ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ 32, ngaˬ hui awˬ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ k'oˆ ve, awˬ tehˬ k'o mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ maˇ heˆ. Haꞈ pehnˇ uiˍ ve awˬ pa ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi chu jaˇ ve, yawˬ ehˉ nuˇ ehˉ haˆ dawˆ leh pawehˇ te k'oˆ ve, yawˇ geh awˬ shinˉ loˍ haˉ leh kaˇ toˇ k'ai ve, kuˇ lehˬ meuˇ laˇ nehˬ hk'e k'o, kuˇ lehˬ meuˇ chaw maˍ maˇ g'a ve teˇ g'aˇ k'awꞈ la ve aꞈ, lehˬ aˉ poꞈ g'aꞈ feuˉ piˇ ve, hkuiˉ nuˇ g'aꞈ tcuhˉ piˇ ve, laꞈ peꞈ g'aꞈ tcuhˉ piˇ leh caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ te piˇ ve, awˬ pa ha lehˬ jaˇ ve, ponˬ laˬ htaˇ suh ve chi beuꞈ k'awꞈ teꞈ la ve, ponˬ laˬ htaˇ mehˇ ve chi beuꞈ k'awꞈ mawˬ ve k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ suh ve le, hk'aˬ htaˇ mehˇ ve le. K'oˆ gaˇ ve awˬ yaˇ paˍ i chi teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ pa ve yehˬ hk'aw chehˇ kaꞈ awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve aꞈ maˇ mawˬ. Awˬ pa daꞈ ve kanˉ te kaꞈ yawˇ haiˬ ve kaꞈ te ve, awˬ pa maˇ suh sheˍ kaꞈ awˬ pa geh awˬ shinˉ nawˬ leh k'ai ve, awˬ pa teˇ ceuˬ yawˇ teˇ ceuˬ te ve, awˬ pa a ciˉ kaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve, chi hk'e ve yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ pa chi a htoꞈ ma te chehˇ ve le. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw law haꞈ ve k'awꞈ la ve teˇ yanˇ ha lehˬ jaˇ leh pawehˇ te piˇ ve, ha lehˬ ve oˇ ve chaw mehˉ k'ai ve yaˇ k'awꞈ la ve ha lehˬ ve maˇ heˆ. Yaˇ paˍ teˇ g'aˇ a htoꞈ ma te le, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, ngaˬ pa geh chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ neˉ awˬ chi beuꞈ ngaˬ vaꞈ hawˉ htaˇ hk'e le maˇ g'a tuˬ kaꞈ, chi pa taw ngaˬ awˬ pa geh k'oꞈ e leh, G'uiˬsha ngaˬ pa awˬ nawˬ aꞈ kaꞈ G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ te yaꞈ jaˇ peuˬ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, awˬ yanˇ taˇ shawˍ laˇ, awˬ ceˬ hk'e ceh shawˍ laˇ k'oˆ ve, ca lawˬ hkawˇ a k'oˆ leh k'awꞈ la ve, awˬ yanˇ taˇ shawˍ laˇ, awˬ ceˬ hk'e ceh shawˍ laˇ k'oˆ ve teˇ hkawˇ maˇ g'a k'oˆ aˉ taˇ. Nawˬ aꞈ G'uiˬsha kaꞈ te yaꞈ peuˬ, nawˬ aꞈ kaꞈ te yaꞈ peuˬ k'oˆ a ve ceh tiˉ kaꞈ awˬ pa g'awˬ feu ha lehˬ leh aˉ poꞈ g'awˬ feuˉ piˇ leh, hkuiˉ nuˇ g'awˬ tcuhˉ piˇ leh, laꞈ peꞈ g'awˬ tcuhˉ piˇ leh pawehˇ te k'ai sheˍ ve, a htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, awˬ pa teˇ g'aˇ yaˇ haꞈ ve k'o, chaw chiˇ baˬ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Awˬ pa ve haꞈ ve pehnˇ ve aꞈ na g'a tuˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ pa ve ha lehˬ tuˬ a htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hawˉ hk'aˇ moˍ bon maˬ kaꞈ maˇ. Daꞈ jaˇ ve yehˬ lonˉ maˇ heˆ. Daꞈ jaˇ ve Land Cruiser maˇ heˆ. Haꞈ lu diˬ jaˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ heˆ. Hk'e k'oˆ k'o nawˬ hui taˇ beuꞈ le. Yoˇhanˬ liꞈ 3, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, ngaˬ ha lehˬ tuˬ chi kehˉ uiˍ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve k'oˆ ve g'a kaˇ k'o, awˬ pa ha lehˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Maˇ g'a caˇ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, teꞈ chiˉ maˇ g'a veuꞈ kaꞈ yaꞈ piˇ, ha lehˬ jaˇ-oˬ ve. Yehˬ shehˍ ma maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve pa taw taˇ beuꞈ. Yehˬ shehˍ ma kaꞈ ha lehˬ maˇ cawˬ laˇ k'o leuˉ leh ha lehˬ tuˬ maˇ k'awꞈ cawˬ naˉ. K'oˆ gaˇ ve ha lehˬ tuˬ, awˬ pa ha lehˬ tuˬ k'oˆ ve chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ sha k'o awˬ pa ha lehˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ nawˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ a leh maˍ haˍ sheˆ haˍ k'oˆ haˍ yaw haˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ la ve htaꞈ hk'a gaˬ g'a law haꞈ tuˬ ve haꞈ pehnˇ ve chi teˇ ceuˬ awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chi pa taw, yaˇ pa taw g'a hpehꞈ bawˬ ve nyi ma g'a luˬ k'o, G'uiˬsha dawˇ nawˇ G'uiˬsha kaꞈ chi hk'e hpehꞈ aˉ ve, ngaˬ hui kaꞈ chi hk'e g'a hpehꞈ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ yawˇ hk'e le ve awˬ pa hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw g'a hpehꞈ ve tehꞈ, awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui chi hk'e te hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon, chi ve awˬ teˇ hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o, hk'aw leh ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ chi yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve oxygen yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ le. Oxygen tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh liꞈ hkawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ lehˬ ngaˬ ve oxygen yoˬ k'oˆ mawˬ le. Pawˆ ve liꞈ hkawˇ bvuhꞈ ve k'o, Maˇ heˆ awˬ maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ k'o teˇ g'aˇ laˬ ve le. Teˇ g'aˇ k'ai nyiˇ g'aˇ k'ai k'o nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ lawˬ ve k'oˆ hk'e le naˉ hpehꞈ ve. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ htaˇ tiˉ k'o maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ jeˬ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. A shaꞈ teꞈ g'a tuˬ shaˉ g'awˬ g'a tuˬ awˬ pon paˆ ponˇ piˇ ve, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ awˬ pon le. Oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ pon g'a caˇ tuˬ g'a veuꞈ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon teˇ ceuˬ le le awˬ pon awˬ pa k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a le. Mehˇchawˇma teˇ hpaˍ cawˬ, yaꞈ hk'aˇ hk'a ma g'a hpeˆ dawˇ haˉ le. Liꞈ hpu hk'aw ve mehˇchawˇma teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a nyi k'o, nawˉ meꞈ le yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve, yawˇ ve yaˇ paˍ kaꞈ suh htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve, ngaˬ nawˉ meꞈ taˇ kuˬ, ngaˬ maˍ raˆ kuˬ k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve. Naˍ ma taw le mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ chi tuꞈ hkanˍ jaˇ haˍ g'awˇ jaˇ, awˬ suhˍ jeˬ maˇ cawˬ ve awˬ yaˇ. Chi hk'e k'ai ve k'oˆ gaˇ naˉ k'o, Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ caˇ tuˬ teˇ maˬ ceˇ tiˉ cawˬ ve chi maˇ cawˬ k'oˆ leh peuˬ e yoˬ ceˇ. Eˇliˇshehˇ awˬ co-e htaˇ laˬ ve G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ ve awˬ miˇ ma yaˇ nyiˇ g'aˇ shiˍ laˇ laˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Htaꞈ maˇ hpehꞈ le, awˬ suhˍ jeˬ maˇ cawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ga laˇ paˍ, awˬ vuiˬ yuˬ laˇ paˍ, caꞈ laˇ tawˆ laˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, maˇ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ kaꞈ yehˬ maˇ daꞈ-oˬ mehˍ, mvuhˇ hpe pawˍ-oˬ mehˍ, yehˬ awˬ suhˉ te yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ, yaˇ liꞈ henˇ yaˇ gaˬ-oˬ mehˍ, saˍ kehˍ piˍ-oˬ mehˍ, awˬ suhˉ te hkeh ciˇ cawˇ mehˍ, chi ve te cawˇ mehˍ, oˇ ve te cawˇ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, a shu hk'oˆ gaˬ la le. Awˬ suhˍ jeˬ hpehꞈ ve awˬ pa hk'oˆ gaˬ la ve. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ laˇ, yehˬ daꞈ daꞈ g'a chehˇ k'o, awˬ e awˬ yaˇ ha lehˬ suh yoˬ, awˬ pa kuiˬ tawˆ ve huiˍ ve, yawˇ g'a maˇ caˉ daꞈ. Oˇ hk'e hpehꞈ la tuˬ a shu te ve le. Awˬ suhˍ jeˬ awˬ pa teˇ hpaˍ kuiˬ nyi naˍ paˇ sho, co caˇ leh te ve awˬ leh meuˇ k'o, awˬ e awˬ yaˇ ha lehˬ tuˬ hpehꞈ ve awˬ pa k'o awˬ hk'aw leh, chi hk'e che che nyi maˇ nyi mawˬ laˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve, ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ yawˇ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le. Haꞈ shaˉ piˇ tuˬ ve, ga piˇ tuˬ ve, maˍ piˇ tuˬ ve, htaˇ paˆ piˇ tuˬ ve, awˬ vuiˬ hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Chi pa taw, awˬ suhˍ jeˬ k'oˆ ve chaw nyi maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ cawˬ leh laˇ, cawˬ ve yehˬ k'a chi maˬ g'a caˇ ve g'a dawˬ ve hpehꞈ ve sha ve hk'a peu-eˬ nyi. Oˇ, awˬ suhˍ jeˬ daꞈ jaˇ, awˬ pa daꞈ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve tehꞈ chi awˬ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui veuꞈ taˍ ve aˉ poꞈ choˬ kaˬ lo le, dehꞈ le, my account le, เจ้าชู้ k'oˆ leh bvuhꞈ ve cawˬ ve le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ haw shiˍ heuˆ sha hpawˇ hk'aw lo yehˇ ve sho k'uˉ k'awehꞈ yehˇ taˍ ve le. Ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a awˬ pon sho k'uˉ k'awehꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Heuˆ sha hpawˇ teˇ hkeh lehˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw taꞈ iˉ jehˇ mawˬ, maˇ k'ai mawˬ. Iˉ kaˆ awˬ na na ve awˬ nawˬ teˇ kaꞈ tiˉ maˇ chehˇ, chaw oˇ k'ai chaw oˇ k'ai teuˇ k'ai tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ taꞈ iˉ chehˇ a mawˬ k'oˆ ma k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma te le. Mawˇ hk'e tawˍ เจ้าชู้ k'oˆ ve account chi ve sho k'uˉ k'awehꞈ hpehˇ ce leh mawˇ miˬ chaw hk'e te k'uˉ tiˍ a ve, sho k'uˉ k'awehꞈ maˇ mawˬ. Heuˆ sha hpawˇ chi maˇ jeˇ e mawˬ k'oˆ ma, mawˇ haw meuˇ g'aꞈ maˇ hpfuhˆ e mawˬ k'oˆ ma, iˉ kaˆ hk'aw kaꞈ, iˉ kaˆ hk'aˇ suh g'aꞈ maˇ k'ai mawˬ k'oˆ ma k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw le. Caꞈ nawˬ teh leh maˇ mehˆ, sho k'uˉ k'awehꞈ mawˇ hawˉ k'uˉ tiˍ a ve pa taw hpehꞈ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ maˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw leh beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ kaˍ lo kaꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw yehˬ k'a teˇ maˬ chi yeˬ chehˇ ve le. Awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, sho k'uˉ k'awehꞈ hk'a shuˍ maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo hk'a dehꞈ k'uˉ tiˍ a ve naˆ yeˬ a ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ maˇ g'a hpaˇ e tuˬ ve, yehˬ k'a chi maˇ hpaˇ e tuˬ ve, yehˬ k'a chi maˇ hpaˇ e tuˬ ve, yehˬ k'a chi huˉ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon maˇ mawˬ g'a kuiˬ lo yawˇ hawˍ kaˆ muiˬ leh, yawˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh yawˇ kuiˬ tawˆ leh, shu mawˬ a kuiˬ k'o k'ehˉ te a leh awˬ hk'aw leh yawˇ hkanˍ yuˬ a ve, hteˇ k'oˆ k'o caˍ yuˬ a ve, yehˬ k'a maˇ g'a hpaˇ e tuˬ awˬ pon mawˇ awˬ hk'e tawˍ maˇ mawˬ kuiˬ caˍ yuˬ a ve chi ve awˬ pa hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa chi ve maˇ cawˬ a laˇ k'o, awˬ pa maˇ chehˇ a laˇ k'o, yaˇ teˇ hpaˍ maˍ sheˆ a ve, chaw hkawˇ maˇ naw ve, chaw k'a oˇ k'ai ve, leh awˬ pa maˇ heˆ k'o maˇ kawˆ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve chi hk'e hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ pa teˇ hpaˍ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo k'o, heuˆ sha hpawˇ a ca shawˍ k'o, ngaˬ hui เจ้าชู้ sho k'uˉ k'awehꞈ hk'a shuˍ maˇ paˆ e tuˬ, maˇ luˬ e tuˬ, shu hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ve chaw g'a k'oˆ k'o, Noˉaꞈ nyi, Noˉaꞈ ve awˬ co-e htaˇ awˬ paˇ awˬ kui miˬguiˬ yaˇ haiˬ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ Noˉaꞈ lehˬ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'a dehꞈ zuhˉ lehˬ yeˬ leh cawˬ tuˬ huˉ yeˬ g'a ve, chi hk'e le ve awˬ pa yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Noˉaꞈ hk'e le ve awˬ pa hpehꞈ tuˬ loˍ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve awˬ pa k'oˆ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve aˉ yaˇ piˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha lehˬ ve hk'e le ngaˬ hui g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha dawˇ haˍ ve hk'e le ngaˬ hui g'a dawˇ haˍ ve g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a leh hpfuhˇ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ awˬ pon ngaˬ hui awˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve, ga laˇ ve awˬ suhˍ jeˬ, shaˉ g'awˬ g'a tuˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ve awˬ suhˍ jeˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui lehˬ maˇ jiˆ maˇ luˬ k'ai tuˬ awˬ pon huˉ yeˬ chehˇ ve sho k'uˉ k'awehꞈ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Awˬ e teˇ hpaˍ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ maˇ shawˍ, a shu yawˇ ve awˬ pa htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ taˇ te. Ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ yawˆ yan lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ puiˉ tuˬ yoˬ. Yawˆ yan kuiˬ ve maˇ cawˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ ka naˉ 20, 27 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve Noˉaꞈ iˉ kaˆ htuˬ ve peu eˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, a pehˉ meuˇ hko te ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, a pehˉ meuˇ g'awˬ dawˬ bvuhˆ ve, tzuhˬ bvuhˆ tzuhˬ suh k'oˆ lo naˉ yaꞈ nyi k'o le, hk'aˬ hk'e te zuhꞈ le, veuˬ k'aˇ maˇ oˇ ve k'oˆ nyiˇ te zuhꞈ ve ce. Oˇ ve htaꞈ a shu g'a ca mawˬ e le k'oˆ k'o, oˇ ve htaꞈ Haˍmaˆ meh ve teˇ g'aˇ mawˬ ve. Chi pa taw yawˇ chaw awˬ viˉ paˍ nyiˇ g'aˇ ca k'oˆ piˇ ve, chi hk'e te zuhꞈ mawˬ k'oˆ piˇ ve. Oˇ kaˬ lo Yaˍhpehˆ leh Sheˍmaˆ leh Yaˍhpehˆ chi aˬ htoꞈ ma te le. Awˬ pa chi hk'e te k'oˆ nyiˇ te zuhꞈ ce k'oˆ ve aꞈ, aˉ bon yuˬ laˇ leh awˬ pa maˇ nyi le. Hk'awꞈ nawˉ hpawˇ hk'e te htuꞈ k'ai leh awˬ pa hk'e te behˬ leh hk'e te htuꞈ k'awꞈ la ve maˇ nyi k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Haˍmaˆ chi nyi ve, nawˬ la htaˇ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve Haˍmaˆ htaꞈ awˬ pa bon maˇ naꞈ le. Bon maˇ naꞈ. Hkeu piˇ ve k'oˆ a k'oˆ lo naˉ, chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ, yawˇ ve teˇ co yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ g'a le. Chi ve htaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o, chaw naˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, chaw naˆ teˇ hpaˍ, chaw naˆ naˉ nyi g'uiˬ lo hk'e ve chaw teˇ hpaˍ Haˍmaˆ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ, awˬ pa hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'aꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e ve a cheˬ nyi hk'aw chehˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ yawˆ maˇ yan taˇ te mehˍ le. Nyi ma teˇ maˬ k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa maˇ cheuˬ leh maˇ puiˉ k'aꞈ yaꞈ piˇ, taˇ tawˍ taˇ hkaˆ taˇ hpfuhˆ. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ ve yaˇ paˍ Aˍbaˆshaˍlonˍ lehˬ, awˬ pa aꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh awˬ pa ve aˉ yaˇ ve pa taw awˬ leh meuˇ co g'aꞈ maˇ zuhˬ leh luˬ k'ai sho k'ai taˉ ve, awˬ pa htaꞈ maˇ yawˆ maˇ yan ve, tawˍ ve hkaˆ ve k'oˆ daꞈ ve, nawˬ maˇ cheuˬ nawˬ maˇ yan k'oˆ ve eˍ ve, cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ leh meuˇ k'o, luˬ k'ai sho k'ai tuˬ pa taw awˬ pa cheuˬ maˇ cheuˬ k'aꞈ yaꞈ piˇ, awˬ pa htaꞈ le hk'a dehꞈ yawˆ yan piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ yoˬ law k'o, a shu yawˇ ve awˬ pa mawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ bon hk'a dehꞈ te piˇ le. Awˬ bon te piˇ k'o, awˬ pa nyi ma sha laˇ k'o bon naꞈ piˇ ve, Iˉcaˆ le, Yaˍkoˆ, Iˉsawˇ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve, Yaˍkoˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ bon naꞈ piˇ ve, bon naꞈ piˇ ve pa taw Yoˇsehꞈ lehˬ, shehˆ chi hk'awehꞈ htaˇ yawˇ jawˇmawˇ g'a te ve, meuꞈ ve kaˇ ve suhˍ hk'awꞈ, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve suhˍ hk'awꞈ, shehˆ chi suhˍ hk'awꞈ naˉ, meuꞈ ve kaˇ ve gaˬ la ve suhˍ hk'awꞈ k'o, 44 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ mvuhˇmiˬ hk'oˆ kanˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ 110 biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Yoˇsehꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ chiˉ kaꞈ dawˇ ha tuˬ maˇ cawˬ leh co zuhˬ ha zuhˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve g'a Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui hpu shi ca g'a laˇ htaˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ ve, taw piˇ ve, ga piˇ ve, haꞈ shaˉ piˇ ve chi aˬ htoꞈ ma te laˇ ve le. Bon lawˬ laˇ ve, bon naꞈ laˇ ve oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui kuiˬ tawˆ leh hkeuꞈ leh te ve aꞈ kehˉ awˬ bon cawˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ nyi te tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ k'oˆ kaꞈ, nawˬ hui awˬ pa awˬ nyi te ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve ca cawˬ la puiˉ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ nawˬ hui co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ pa nawˬ e htaꞈ yawˆ yawˆ yan yan te-oˬ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw kaꞈ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ leh, awˬ pa awˬ nyi te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, ngaˬ hui ve awˬ pa teˇ hpaˍ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo te chehˇ ve hk'a dehꞈ yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ e a k'o, hk'a dehꞈ nyi mawˬ kaꞈ awˬ pa a k'o hk'a dehꞈ maˇ nyi mawˬ g'a ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve awˬ hk'a dehꞈ nyi htaˇ, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nyi mawˬ ve pa taw, hk'a dehꞈ na htaˇ na cehˬ ve hk'e le, awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi leh, nyi mawˬ leh awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan leh awˬ bon te piˇ pa taw, suh htaˇ hk'a gaˬ daꞈ ve awˬ bon g'a ve Yoˇsehꞈ hk'e le ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, hk'a dehꞈ nyi htaˇ mawˬ ve awˬ pa ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ nyi mawˬ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ.